Diuntungkan macam bismillahirrahmanirrahim. Ini kesempatan kembali bola-bola dimiliki Jangka Alam nomor 9. Apakah akan bisa atau tidak karena betul-betul Jangka Alam target juara. Kita lihat ini dia. Semangat menjaga. Ini dipajangnya sekali balik. Berikan seorang puri-puri tadi. Satu-satu oleh Sampai Neves. Masih asli kembali tumbuh. Kesalahan Anda bukan hanya serangan 7 hari semalam, tapi sekarang gerakan timbul dari rasa kecil. Oh, kita muncul. Satu pangkat jatuh berikan kepada seorang tinggal Pedia. Hebat banget Pedia kali ini. Tapi Gadi tidak ragu, kembali kanan seorang kedua cukup ini langsung artis kita apakah akan tambah atau tidak karena betul-betul ini kesempatan bola-bola dimiliki cantik dan ini dia seorang pemain hebat kembali begitu berkembang ayo 3-0 apakah betul-betul bisa ini pertandingan diselamatkan dengan baik karena mereka betul-betul ingin lolos di babak pertama dan kesempatan kembali bola-bola kembali dengan cantik asal ke sana tapi kembali satu perlima kita lihat sepak gerangan kita saksikan nampaknya seorang Evita kita coba terima bola dengan cantik sebuah kata tinggal mungkin akan balas coba bagi bola ini dia Devita masih diberata sebuah Proliga mungkin terjadi kali terima bola ada Devita di sana nah setuju banget terus sama-sama seimbang kita lihat malas Olivero akan siap menerima bola dengan pukulan keras set anjir benang kena wae anjir spot lampuan jadi ayo apa juga kita bagaimana bisa atau tidak untuk kembali berhasil mereka diangkat karena betul-betul HPS akan pulang kampung koper begitu juga sebaliknya anak dari Jangka Alam hanya punya kita dan juga saudara ia jatuh sebagai dan kesempatan orang itu lepas kita saksikan apakah betul-betul Anda akan berhasil dengan 100 kaki yang melakukan jump di sana dimakan dengan baik karena Pedia pun kembali lucu dari satu Pedia ragu-ragu dan ini satu pulang sampai ke selang 5 kita lihat apakah 5 ditampung oleh HPS dan sebentar tempat ditampung oleh Jangkar kesempatan dari Jangkar untuk membalas ini Jangkar Alam komunikasi di masa babak pertama dan di awal mainkan soal Gadi ini dia Gadi
kembali yang sangat cantik serangan Anda akan berhasil dimainkan Gabi, tapi menjadi dengan bangsa kita siapa dia mainkan suara cantik kemudian tipis bedanya seperti awang tidak seperti kulit badak yang sekali. Apakah kami bisa disamakan tipis dengan mereka ini kesempatan kembali bola kanan mana dia keluar betul kita lihat anak dari dia jangan kalah sedikit tapi kekalahan dari Gabi masih ada cacat di sana ada serangan masih ada bagaimana kita masih ada cacat ayah kena wae eta aduh Saraga yo kene. Tujuh satu angka WA, satu angka tertinggal, satu angka untuk kita push, satu angka untuk dibayar karena minus. Berasnya kedua anda bisa ditambah. Siapa dia? Sisi masuk. Masih ada seorang Jos. Sama. Kita lihat bagaimana terjadi balasan yang sangat mulia. Masih harus selamatkan di sana dengan baik dan terjadi debat yang sangat berharga. Ini dia. Satu tiga kembali. Tahan dengan baik. Jos. Hanya satu mungkin tertinggal di babak yang pertama. Apakah bisa disamakan atau tidak karena pepatah berbicara lupa permisi borong. Manuki berbis tahu dorong auto ke depan, tapi DNA terjalan sulit dari bawah. Tapi hanya pada gagal sama JC di babak kedua. Paling penting jauh bedanya antara jangka alam sama PS. Lantaran arah di besar kursa ilmu seperti ini saja. Ketika dikuasai langsung diselamatkan langsung dan dibalas oleh hebat banget sangat sisi. Tapi kalau dijaga dan diredam biasanya mereka terjadi apa bisa atau tidak bisa. 9 untuk anak jangkar 8 untuk PS. Purup. Berarti naikkan paling tenang supaya ditambah atas paling Salapan sama. Berarti naikkan paling tenang bola langsung dikuasai dengan ganteng anak-anak tadi. HPS negara begitu juga sebaliknya jangkar tidak agak jangkar Biji. Tidak beradan. Dan kembali serangan indah di program nomor 9 pun kembali lucu. Apakah bisa kebiasaan masuk di tengah lawan? Karena betul-betul mereka dapat dipercaya dan hebatnya sejarah balik terjadi balasan kejam antar seorang Devin. Betul ini pertandingan saat sekitar saat kelima. Bukan hanya sandiwara yang dimainkan mereka, tapi cukup dramatis ini pertandingan berhubung akan siap dibangun satu serangan kembali lucu dan keluar mungkin 10-11 Ngadak itu sepatu lesot.
ini dia ini. Coba dari bola dengan baik sih. Ada kita apa kecil. Dan dia masuk. Lagi masuk 13. Aduh, 13-10 tunggu sebentar untuk Jakarta. Misalnya sudah ada perkembangan Allahu Akbar. Dua poin deui, Pak. 2 poin deui, Pak, 15. masuk. Hebat juga ini dia. Mau kalau mereka langsung gabungkan gol dan kita cari strategi. Dia dengan pertama. 11 saudara. Dia kesempatan pas buat mainkan dengan semangat. Mainkan harganya sendiri. Oh, iya. Enggak boleh. Kita lihat bagaimana semangatnya luar biasa. Ini dia lolos berenang. Dan cantik sekali. Langsung to play. Ayo kita lihat bagaimana luar biasa. Hiji. Lumayan biji. Tip out. Baik, hadirin kembali ke lapangan karena di pertandingan berkelas kita lihat akan dijadikan apakah 14-12 dua angka terpaut di depan mereka harus mengejarnya karena bola dikatakan wajib kita lihat untuk mengejar ini kembali Baik juga. Satu. belum bisa membayar 14-13. langsung membayar ini luar biasa langsung kejar luar biasa langsung Alam. Jadi. Sama. Ayo Out. Berdua. 16-14. 15-16. Lain lah itu masih. Ulang masih tek aja. Ada tes dua. 17-15. Coba perkiraan kita lihat bagaimana kembali sangat luar biasa anak dari Jakarta. Betul. Dia janji mau saja.
Wis 18.000. Bayangkan sosok seorang pemain terbilang gitu ya. Coba dibahas kembali dengan baik dan itu dia. Aku yang berasa mereka. Kita kembali. 19. Jauh. Tadi harap. Oh, balake. 20-15. Dengan ini Kanakan sudah adzan maghrib jadi juara oleh Cangkar Alam Sawargi dan HPMS juara 2.